también, sí. ¡Ay, marido, no me he hecho una manera, tío! ¡Ay!
Hola, hola. Hola, hola. Pues señor diputado de Ocupa, deja que el regido trono, llenos están de triunfos y glorias, gozatero de dichoso. Gozatero de dichoso, ya rebasto y alegría, ya por fin llevo al día, de calabre de reposo, ya serás el rey venturoso, absoluto y soberano, toda la vez en tu mano, indimil y poderoso, sujeta al gusto me tienes, y no voy por de mi infano, la jugar que monarquía. Otra de sus grandes elecciones, ya algo fuerte campeones, eres sin disputa mía, el poder y valentía, ya tigres no me han cedido, ya mi brazo se ha rendido, entregado a los romanos, murió por un verdugo armado, Aristóbulo ha llevado, se dedicó a los daños, por mis astucias y engaños, murió en ellos sofocado, de este joven desgraciado, el reino será el ser, viviendo yo con tanto amor, todo por la mente mía. Mi carrera no estaría, lo hice arrojar al traidor, por mi política cruel, el tipo de rey arcano, siendo sacerdote anciano, por presumirme la infiel, no debo temer de él, su expresa inquietud, alma de la esclavitud, su vejez en actitud, pálido el que le temía, vivo en hablar y inquietud, de mi sospecha celosa, el rigor que era infiel, por mi venganza cruel, murió la María mi esposa. La corté con furiosa, ya con mi sangre acabó, ni a Alejandro perdoné, ni a Aristóbulo, ni a sus hijos, ni aunque sean tan fijos, no importa reino yo. En la guerra tus rivales, esa mene de fallece, la paz que fue infiel, fuera pues si lo merezca. No tuvo más feliz suerte, antipatrio hijo mío, ya sin hijo de impío, a más que bendición muerte, es mi sola pasión fuerte, reina yo en mis años fuera. De la humana torpentera, de su sangre la sangrienta, si al quitarme el centro intenta, reina yo y el mundo muera, al culpado y no culpado, de la preferida inocencia, con la igualdad y la indolencia, con la igualdad tratado, su pecho pena me ha dado, cuando su sangre ha bebido, mis amigos y validos, el villano y cortesano, el sacerdote y anciano, ninguno se ha examinado, hay cuidado campo ni aldea, donde no hay momentos. Lastimosos y sangrientos, de mi crueldad en Judea, al lugar que no se vea, teñida en sangre humana, quien con mental lo advertí, una sospecha liviana, murió mi gran protector, Marco Antonio derrotado, yo ya quedo penetrado, de cuidado y de dolor, mi rival quedó señor, para yo pero absoluto, para yo pronto astuto, se firmó mi amistad logré, si mi reino aseguré, formando mi gloria en luto, el emperador es mi amigo. Ya dejo de ser enemigo, podré vivir receloso, a cuantos fueran sospechosos, en el mundo ya no existe, lo que en años ha abrazado, previamente sin cuidado, de nada hay de que estés triste. De nada que estés triste, muerto a todos tus contrarios, reino feliz y contento, oh gran señor por muchos años, gózate ya sin recelos, por tu poder soberano, por tu sangre macobeo, ni una gota me ha quedado. ¡Ahí va un tapadito para que me entregue, señor embajador! ¡No, el caballo no puede venir, hombre! ¡Ahí le venía encima de un bus! Cortina.
joven gallardo y amable, otro rey según veo, que me sirve en el empleo. O sacarán tendrán hombre honorable, licencia para ponerme a tu planta muy rendida. Pues señora, de los gustos, que Dios os permita, que la pretendida visita, temblando llega de susto. Orgulloso gran señor, te confieso vencedor, con respectivo a ti, no me mates que de mí, que al mundo de religión hay bastante desesperación, siendo mi momentáneo, desde ahora soy cristiano, con todo mi corazón. A ver, espérate que recién llega la banderola. ¡Ay, pichosa! ¿Qué te ha sido dormir con la banderola que has tenido frío? ¿Qué pasa? ¿Ah? ¿Que tu marido no tiene una concha para comprarte? ¡Te lleva la banderola a tu casa! Para entrar a tu presencia, gran señor, un extranjero ha venido ahora ligero. Necesita tu licencia. ¡Hola! ¿Y no se ha dicho quién es? Su nombre, patria y destino. ¿Qué lugar de donde vino? No, gran señor, en la puerta del palacio, real persona está. Hablar quiere con su majestad. Y don Lolo, pues, inquietó hasta el punto, hacérmelo venir, que al mismo tiempo advertir, que guardias y tropas juntas, sobre las armas se opongan, con fuertes precauciones, siempre caudillo traiciona, dispongan lo que dispongan. Gran señor, lo que manda voy a hacer. Que se reta junto a cielo, advertirse pues que llegue, y que brevemente alegue, nada bien este recelo, a más de que tengo temor, acusa mi fortaleza, poder tener riqueza, no conserva mi rigor, ni que tengo que temer, nada de esto lo que fuera, si el poder no me valiera, la astucia me ha de valer. A comunicar el decreto, que los jefes que decretan, el rey manda poner sobre las armas a la gente. Tu real pretexto obedezco. Habla del recién llegado y contesta atentamente. Gran señor del oriente, a la calidad de ser enviado. Tres reyes al servicio, por parte del honor. Encargo al embajador y el uso de su oficio. Envía a mi soberano a pedirte de tu parte. Venía para visitarte y besar tus reales manos. Un prodigio ha sucedido. A sus años nuevamente, a su tierra de repente, hasta su corte han vencido. ¡Ay, vete una marchita que va a subir a Cante! Gran niño, queda puro.
¿Qué novedad te ha traído, canijero? Gran monarca de Judea, siempre mito y poderoso, ¿quién ha de ser el dichoso? De todas las sesiones la emplea, rey grande entre los mayores, por cuyas grandes victorias, en todo el mundo notoria, no se dio sino su gloria, cuya generosidad, cuyo certero gobierno, ha de ser su nombre eterno, a toda la prosperidad. Tres príncipes orientales, justos, pacíficos y sabios, puñetros en astrología, al venir los obligaron. Es una gran novedad. Un otro muy rebujente, nunca antes conocido, nuevamente aparecido en el cielo del oriente. Como en este inicio sea, han emprendido mis días. El gran rey del Mesías, han prometido este viaje. Y somos para adorarte, con dones y tributales, y rendirle vasallaje. Mal con atento sabrás, estas cosas de mi boca, cumplo con lo que me toca, de ellos podrás oír más. El niño cuyo natal anuncia su firmamento de un nuevo aparecimiento y un otro golpe mortal. Sin duda este es el Mesías, ya voy a ser destronado, más si cumple mis cuidados, válgame astucia mía. No se acuerda, pues, pobrecito. ¡Este lo desafío a la China! ¡Este lo desafío a la China! ¡Ay, calla, ve! ¿Qué te he dicho yo? ¡Te he dicho, este lo desafío a la China! ¡Este! ¡A ver, maestro! ¡A ver, maestro! ¡Tócame cumpleaños! ¡Hoy es cumpleaños de una de mis mejores amigas! ¡Le tiene vos, tía! ¡Marcha!
filmador. No he sido profesional. No he sido de filmador. Si me dan tantos cuidados, te estoy poniendo aquí en la cuna, que creciera por fortuna, pero ya me entran los llamados. ¡A ver! ¡Vas a entrar a mi palacio! ¡A ver, Paulín, ya te huele ya! ¡El año pasado olías! ¡Ahora ya te huele y te puesto pañal! ¡Ya te huele, güey! Me sirvió todo el honor. Mi señor, guardemos el cielo.
Que ya me voy con tu licencia, colmado de complacencia, satisface tu anhelo. Y después en cierta ciencia, yo quedo agradecido. ¡Oye, oye, oye! ¡Doctor! ¿Cómo vas a decir guárdame una voz? ¡Espérate, espérate! ¡Guárdame una voz! ¡Espérate, animal! ¡Ay, maestro, una marinera que va a bailar mi amigo el del agua potable! ¡Vete para acá, ahí! ¡Don Vitorio! ¡Venga para acá! ¡Don Vitorio! ¡Venga para acá! ¡Ay, se llama Gerson, ay! ¡Ven para acá! ¡Así fue la Manuela de Gerson! ¡Ay, se me quedó feo! ¡Para detrás! ¡Yo aquí voy a estar! ¡Ah, dónde está la Zaira por ahí, la Zaira! ¡Espérate que vamos a presentar al novio del 2020! Anuncio, pues se pueden el anuncio. Es muy grande su incomodidad.
Nada tenemos que temer. Si el enfurio daño hizo, antes el tiempo de aviso, se lo debe agradecer. Los hombres la demora, me tiene mortificado. ¿Quién se haya sobresaltado? Cuenten por año cada hora. Tanto por tanto habrá sido, si al venir se obligado, que nunca ha sido obrado, de talento instituido. Dicen que soy del oriente, donde el sol da la salida. Pues yo digo que su vida llegaría aquí su occidente. El miedo dirá el mejor, de que está sobrecogido, que tenía un recién nacido, muy lejos tiene el valor. Oh, muy simple debe ser, oh, no saben quién soy yo. No se atreverán, no, no, ¿dónde me da a traer? Por lo mismo no será útil, tanto tiempo contrario, todo vale es temerario, hasta el fierro es inútil. El cuidado ya me dejas, ya vuelve a quitarme cruel, tan solo valor infiel, nunca de mí se aleja. Aunque como de su antojo, las cosas del propio honor, sucede a veces peor, pensando salvar su enojo. Un niño bien puede ser, más del cielo protegido, y nunca se ha resistido. Tan soberano poder. Quien es de los reyes del cielo, de la tierra no quita. Si al quitar no dicta, perderá en su mano anhelo. Tal vez la gran novedad, si al embajador bondera, será una gran friolera, fanatismo y necesidad. Por más que el hombre disfrace su forma y sus pensamientos, el cielo presta su intento y por tanto todo lo hace. Con el auxilio romano, si este reino no gané, pues cómo la perderé. ¡Qué gusto, mi soberano! Humoros usted bastante en los años de los momentos, en los eternos momentos que se ve acá distante. Disimúlate tú eres, si hasta que no puedas más, sereno te votarás, por mucho que te incomodes. Tal no vuelve a suceder, antes el cielo dispone, el sol que nunca se opone, identifica y anda bien. Tres reyes orientales, de la llegada posible, el monarca de Judea, poseen los tres iguales, o pomposas tan majestuosas, resonando sus clarines, la forma de tierra y mares, hagan solemne combines, y gózate públicamente, los soberanos recibas, como si que convivas, lo nuestro sea evidente. ¡Hola! ¡Gran señor! ¡Salir embajador mío! ¡Muy pronto le encuentro! ¡Aló, monarca del oriente! Con agrado y con respeto, de mi parte le diré que por instante los espero. La dicha que han logrado, sus altos merecimientos, que se rinden a mi palacio, que hablar quiero con ellos. Lo que mando voy a hacer. Voy, señor, con tu licencia, bufando de tus favores, a hacerle a mis señores que le concede esa audiencia. Mi puerta es que alegría, que he entregado por salido, que será bien recibido, según mi soberanía. Han cuchillo por sí mismo, intuitivamente se entregue, que ni feme lo que alegue, brevemente irán a los abismos. ¡Marcha! ¡Abrón la marcha! ¡Abrón la marcha! ¡Ponte bonito, ponte bonito, suegro! ¡A ver, subiendo la chuapa y abajo del estrado! ¡Lo que le echan para la china! Thank you.
¿Cómo
completito la discoteca. ¡Le hicieron 18 años! ¡Bien borracho con la germa por allá! ¡No vaya a ser fiesta! ¡No vaya a ser la fiesta! ¡Oye, Andy se va a bajar bien borracho! ¡Ya te aviso, peor que Andy no toma! ¡Él apenas se toma el pulso! ¡A ver, salud! ¡Ay, que mi papá Juan casi me deja ir a la discoteca! ¡Ay, ay, ay! ¡Este no toma como su abuelo Mimela! ¡A ver, sírvate por acá otra para acá, Pablo! ¡Para cuñado de chinchón! ¡Ah! ¡Te has venido desde Lima, no! ¿Tienes tu taller de confecciones? ¡Ojalá que me regales un polito, hermano, que ya ando calado ya! ¡A ver, salud! ¡Toma chicha, toma cerveza! ¡Porque cuando vienen de Lima, todo lo ven cerveza! ¡Y cuando ya están para irse, mamá, préstame para el pasaje, para regresar! ¡Se va un vicio! ¡Ese era de los limeños! ¡Vienen con plata y no tienen para el pasaje cómo regresarse! ¡Ay, tiene dos mujeres! ¡Yo te he visto, tú eres dos caminos! ¿Tienes a la Bárbara? ¿Y tienes a la Susan León? ¡Ah! ¡Señores, que vive el cura! ¡Llévale a tu casa, pues, si es tu hermano! ¡Ese es otro cuñado de Chinchay! ¡Ah! ¡No me mires mal, Pedrito! ¡Ah! ¡Este tomaba antes un de la chepa! ¡Ahora ya no toma ya! Públicamente, los soberanos recibas, como siguen con vivas, lo nuestro sea evidente. Ahora, rey de la Palestina. ¡Oh, gran monarca de Judea! ¡Oh, príncipe de hecho dichoso! ¡Magnífico! ¡En paz y en guerra! ¡Magnífico y generoso! ¡Hermano, valor y prudencia! ¡Político sabio y recto! ¡Sí, príncipe, bienvenidos! ¡Lleguen muy enhorabuena! ¡Ocupa que serviréis! ¡Es mi obligación eterna! ¡No porque estéis en pie! ¡Tomad asiento aquí cerca! A ver, baje, porque Romecho ha puesto todos sus equipos aquí, no hay espacio, hermano. Calito, ¿puedes bajarte o puedes volar? ¡Vuela! ¿Puedes volar o puedes bajar? Bajar. ¿Y para qué tienes las alas? ¿Para qué tienes las alas? Por decoración. ¿Decoración? ¿Cómo por decoración? El ángel vuela, las personas caminan. ¿Tú qué eres? Persona. Pero te pregunto, ¿para qué tiene las alas? Para jugar. ¡Ya! ¡Baja por ella! ¡Baja! ¡No me des cólera! ¡Baja! ¡A ver, vamos a llamar a la señora Luisa! ¡Esa señora Luisa me conoce! ¡Esa señora! ¡Ah! ¡Mírenla! ¡Gente, la que trabaja en construcción!
¡Juanita Rodríguez! ¡Voy a subir! ¡A ver, vamos a presentar al señor alcalde de Chiclayo! ¡Marco Vasco! ¡Marco Vasco! ¡Con un aplauso para el alcalde de Chiclayo! ¡Gracias por el aplauso que nos ha dado acá en Puente Grande! ¡Oye, mira! ¡Mira ese trío que ha venido! ¡El loco Inga! ¡El loco Ventura! ¡Y el loco arriba, el que mata Chancho! ¡Chip!